iruhande y'ico rero hari ya ruguru dufise inyubakwa ziri ahantu ku manga y'ururuzi bita Kanyamazi, juste inyubako ziri ku manga nyene. Umwanya abakozi bavuga ati iyo imvura iguye nko mu ijoro barara ntibuca. Bavuga ati umwanya n'umwanya imanga irashobora gutinduka bikajana n'izo nyubako kuko ziri hejuru nyene kuri iyo manga. Ubu zaramaze kwata imigaga aho nyene muri izo nyubako baryama mu bushize muri uyo yamezi ashize bari banatwankiye nuko baharara kuko bavuga bati twebwe turashobora kuharara uwundi munsi tukazosanga uruzi rwadutwaye. Ico rero nico kibazo nyamukuru kuko usivye ko aho hantu hasi imigaga ari uruhande abakozi baryamamo hariho n'igice ca medicine interne abadamu baherereye kuri urwo ruhande nyene. Rero umwanya n'umwanya birashobora gukoroka bikazotera ikibazo kirekire cyane hamwe abagwayi muzumva ngo batwawe abaganga batwawe bakora ku bitaro bya Kabezi ku ruhande rwo haruguru bice bitera ikibazo kirekire cyane. Izo ni zimwe mu ngaruka mbi zishobora gushikira abagwayi n'abakozi b'ibitaro by'akarere ka Kabezi mu gihe ibikorwa by'ubwubako n'inyubako zo kwimura ivyo bitaro vyoguma bidindira. Bikaba byashikirijwe na muganga Sebastien Mube arongoye ivyo bitaro kuri uwa gatatu igenekerezo rya 17 Ndamukiza umwaka wa 2024 aho buramatari w'intara ya Bujumbura yari yagize urugendo ariko hubakwa inyubako nshasha z'ivyo bitaro. Buramatari Engineer Desire Sengiyumva aratu uko yabisanze n'icokorwa. Twaciye ku bitaro byo mu Kabezi, ibitaro biriko birakora inyubako yo kwagura ivyo bitaro, hanyuma aho twasanze yuko ibikorwa bitariko biragenda nkuko byatezwa kugenda, aho bigeze ku gihe cyo gushirako igisenge, tugaca dusanga rero hari ibikoresho bibura, aho twovuga imisenyi, tukavuga amagravier n'ibiti, mu gihe isima isanzwe ihari. Ivyo rero bigarutera amakenga yuko iyo sima ishobora kononekara. Rero twasanga ibyo byose biterwa nuko ngo hariho facture zatanzwe zitararihwa zo gufurnisa ivyo bikoresho. Rero twavuganye naho muri Obuha bari bahari nabo twagendanye ko tutera gushiramo inguvu kugira ngo izo facture zirihwe hanyuma ibikorwa bishoboye kubandanya neza. Twasanze yego y'ivyo bitaro rifise akamaro gakomeye na cyane ko ivyo bitaro vyigabuyemwo kubiri, bimwe biri haruguru ibindi biri hepfo, intambuko hagati y'ivyo bitaro ikaba ari intambuko itari nto. Rero bigasaba yuko ivyo bitaro bikorera hamwe. N'igice gihererera haruguru twasanze gifise ingorane z'uko vyatewe n'imanga ishishikara kugomba kubibomora bivuye ku ruzi ruca impande. Ivyo byose tugasaba ubuyobozi bubijejwe kugira ngo bufashe kugira ngo izo manga ziri impande y'ivyo bitaro zishobore gutunganywa neza na cyane inzu amazi aci ahantu heza. Tumenyeshe ko buramatari Sengiyumva yaciye afata akanya agendera inyubako n'ibigo by'abikorera utwabo barangurira imirimo aho muri komine Kabezi.